Voilà. Si vous avez, si j'ai le temps encore un peu, là je suis bavarde, hein. Est-ce qu'il y a un poème que vous voulez particulièrement, ceux qui me connaissent un peu plus? Ah, la valise de l'exil. Je vous fais pleurer avec ça. Celui-là est de mon deuxième recueil. Il est un peu plus dur. Parfois je pleure, hein, je vous préviens tout de suite. Je crois que ça parlera à tout le monde. La valise de l'exil. Que met-on dans une valise quand on part? Quel objet prend-on? Lequel s'imprègne juste dans le regard? Vers quoi dans l'urgence notre doigt tend? Nos mains ont besoin de toucher quoi pour ne pas oublier son moi? Peut-on emporter les rires et les joies qui ont tapissé les murs de chez soi? Peut-on plier à la va-vite une vie patiemment construite? Peut-on rouler notre existence comme un vêtement usé et l'entasser dans la valise de l'exil désabusé? Peut-on la remplir très vite sans même savoir qui nous abrite? Comment combler ce vide qui nous attend avec quelques affaires choisies rapidement? Et même si on remplit notre valise d'affaires bien rangées, tout mettre en ordre, tout bien plier, que chaque chose ait une place, un endroit, et que rien ne dépasse une valise de soldats, que l'on pense au moindre détail, être prévoyant, pour manquer de rien, que ce soit suffisant. À la dernière minute, au moment où je fermerai la porte, que le beau temps et la pluie soient prévus, que ni la chaleur ni le froid ne soient notre inconnu, que l'or soit bien mis dans une petite poche, juste à côté de l'argent qui fait gonfler la sacoche, le tout entassé sous les vieux albums photos, quand les anciens posent et qu'ils sont beaux. À la dernière minute, égrenés de quelques pièces d'argenterie, des souvenirs de baptême, de mariage ou de sauterie, la valise remplie de tout ou de rien, de choses exceptionnelles ou du quotidien, bien rangée ou en fourre-tout, c'est le signe que tu seras étranger partout. Que désormais, seul ton cœur est ta maison, que le mot possédé n'a pas le même son, que l'avenir tu ne le construis pas de la même façon, que désormais toute ta vie tient dans cette valise sans nom. Moi, je n'ai rien emporté de tout cela, juste la douleur de tout laisser là-bas. Je suis partie comme un bateau sans attache à la dérive, loin de sa terre, de ses racines, de sa rive. Je laissais toutes mes poupées dans un coffre entassé, avec un tas de livres d'objets vite ramassés. Oh, et mon dessus de lit en velours ferramante matelassé. C'est peut-être pour ça que je suis devenue une poupée cassée.